Mba'éichapa? Poné más despacito el ventilador, Day. Acá lo tengo. Hace un calor. Hola, Diego. ¿Cómo estás? Hola, Gabriel. Hola, buenas tardes, ¿cómo les va? Tranquilo. Ajá. Ahí. Está lindo tu pelo, Mica, me gusta. Sí. ¿Cómo No me intentás, anda? mira, ya no, ya se fue todo. No, tenés como unos bucles que te hiciste. Claro, sí, me hice, pero se me estiran rápido, viste que mi pelo es medio loco. ¿Cómo los trata el calorcito? Bien, ¿y vos? Estamos esperando la lluvia, Gabriel. La lluvia queremos. Ah, sí, ojalá. Algún día va a venir. En invierno. No se amague, ¿viste? Sí. Supuestamente ayer era tormenta. Sí. Y no apareció nunca la tormenta. Cancelamos un trabajo y nos queríamos morir porque nunca llovió. Nunca Acá no, pero hizo desastre en La Pampa y más o menos por esa zona, Neuquén, creo. ¿Ah, sí? Sí. Ah, yo no vi las noticias. Yo tampoco, pero yo decía, me voy a mojar en el trabajo, decía, y al final. No, más por las plantas, va, para uno mismo, ¿no? Que es más fresco, y por las plantas también. Aparte no es lo mismo el agua corriente que el agua de lluvia. Exactamente. Sí, sí. Upeichaite, che angirũ. Javi, ¿dónde andás, Javi? ¿Todo tranquilo, Débora? Sí, todo tranquilo. Recién cerré un poco porque se escuchaba la música, va, o yo escucho mucho la música de afuera. Toda la gente está en la vereda, escuchando música. Sí, Ah, sí. pero sí, ah, el espíritu, ¿viste? Sí. Navideño. Navideño, empezó el periodo festivo. Debo, no te vayas con tus vecinos a festejar, ¿eh? Sí, ahí se me va el hombrito. Si te invitan un asado, al menos Si te salí a dan la pan dulce, bueno. A ver, si te invitan un asado, al menos, viste, comé, pero sin la cámara. Ahí cuando se apaga se van a enterar. No, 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 con esta andamos. Ah, más tarde. Ahora. Ah, Ok, Javi. a Javi. Para el Hola, aporte, Javi. Javi. Hola, mba'éichapa, ¿Todo bien? Karu, y lo papá. Ahí te da el sol a full. Sí, ahí entre el Venezolana. viento y el sol, la pelea. Y bueno, todo no se puede. Tengo calor y me da el vientito. Ahí ya me voy. Claro. Qué ganas. Sol, claro, todo. Claro, todo no se puede. O es uno u otro. Y... Compensa. Acá lo a ver. ¿Qué tal? Mba'éichapa, gente. Tranquilo, pa. Hola, hola, hola. Bien. No te acuerdas ya. Gaby, hacemos sin saco, Gaby. ¿Cómo andás? Hacemos sin saco, Gaby, ¿qué decís? tardes. Al estilo Paraguay. Claro, nos tenemos que Y sin adaptar. corbata, sacamos la corbata también. ¡Ey, quieren hacer che, remera, pará. Camiseta. Buenas tardes, mamá. Hola, ¿cómo estás? Bien. ¿Cómo estás, Gladys? Hola, Gladys. Mba'éichapa pende Karu. Hola, chicos. ¿También? Hola, Santi. Familia. Ay, Hola. hola. La Santi. Santi. ¿Cómo están? Ahí Todo está, bien. Santi. Bien. Qué ganas de estar en la playa, Mirá. ¿no, líder? Qué ganas de Sí, volver allá. Decirle, Nancy, vamos a pintar otra pared, decirle. No, sí, sí, sí. No, dice, no. Así como Santi nos vamos a acomodar, mira, está bien Santi, con la camisita esa. Sin corbatita. Así estaríamos bárbaros. No, en la reunión en Paraguay, yo me acuerdo en Asunción haber visto sin saco, sí, mucho calor. Sí, mucho calor acá. Mucho calor hace, sí. Imposible. Nosotros no sabemos lo que es el calor. En el norte hace calor. Sí, sí, exacto. Acá no, no sabemos lo que es Y el tenemos calor. que agradecer, de, Ese che, día, dice, ¿no? dice Javi, agradezcamos que por lo menos estoy en shortcito, dice Javi. Ya demasiado, dice, por Zoom tengo esa ventaja. Me aireo ahí. Hola, ¿qué tal? Hola. Hola, Mimi. Va, bienvenida. Todo. Está muy bueno los tus colores ahí. Nada más Pero el calor 10. Hola, tuya, amigo, Ana Ñanerendui. Ahora sí. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Luis? Vaya pa. Todo bien, todo bien. Siempre hay insolada, todo un desastre con el calor. Ah, Sí, está, sí. está de lujo entonces. Así estamos todos, Luis, no te preocupes. ¿Viste, Eso. Luis? Parece que aproveché todos estos días de calor para andar en medio del sol. Ah, pobre Luis. Todo, todos los días, ya toda la semana ya. Ah, no vale Si la te pena. gusta el durazno, aguantate la pelusa, ¿viste? Dice el dicho. Hola, buenas tardes a todos. Hola. Hola, buenas tardes. Hola, Gaby. Hola, Mimi. Hola, ¿Cómo Santi. están? Natalie. Hola. Hola, Mimi. Chichita. Sí. Hola, Chuchi. Estaba tratando de entrar con el... Hola, Chichita. Está con Hola, todo hola. el calor. Entré con el celular porque acá no me deja entrar en la computadora. No sé por qué está mala. Vamos, Está rebelde la computadora hoy. ¿Eh? Calor debe ser. La Magda. Está caprichoso. Hola. Hola, Magda. Hola, Hola, Santiaguito. ¿Cómo estás? Te has que conectarte con la playa, Magda. Hola, Juanita. Vaya pa. Magda, Y uno. Se qué te linda escucha postal, muy Magda. bajito, Juanita. Sí. Hola, Gladys. Ahí se escucha. Qué hermosa postal, qué lindo. Sí. Queremos estar porque tengo bajo. Ah, Ahí sí se te escucha. ¿Dónde lo ves, mamá? Sí, ahí sí. Ah, bueno. Qué bueno. Ahora sí. Porque estoy con mi teléfono, porque sigo sin wifi en casa. Pobre. Hago lo que puedo para entrar. ¿Y vos Qué cómo va. estás de salud, Juanín? Y ahí sigo, Luis, hasta que encuentre un cirujano voy a estar ahí con mi estómago. Estoy un poco dolorida, pero no demasiado. No, parece que no quiere. Bueno, voy a cancelar. Bueno, hermano Cuera, 19:30 horas. AMC la bienvenida. Operiré. Charecota Lañemboe. Pero primero hermano Cuera y Catuya Purajeyo Ñondivepa, canción 129. Baixagua persona Guaerapa She. Ñahendumi pepurajei. Mba'eichagua. Jehová ore Jára marangatu, roñakãity nde renondépe, Jehová roagradece entero oiméva este día, Jehová, pe privilegio rorekóva ser parte de tu pueblo, de tus testigos, avei roguereko ko aty Jehová. Rojerure ndéve toñembotuicha nde réra, tou ne reino ha tojejapo ne voluntad ko yvy ape ári ojejapoháicha yvágape, Jehová. Roikuaa porã mba'éichapa ko mundo Satanás poguýpe heta hetave ore jopy, upévare ápe la reunión rupive Jehová ikatu roguereko Jehová la fuerza rogueropu'aka hag̃ua umi situación ijetu'úva jahasa rohasáva. Jehová erovasa entero hermano yvy tuichakuére, ore congregación ha cada uno de nosotros avei. Principalmente umi hermano orekóva parte Jehová. Rogueromandu'a umi hermano ohasáva situación ivaíva como por ejemplo hermano en cárcelpe, hermano ijedávape, avei hermano hasývape. Jehová eme'ẽ nde pytu marangatu entero hermano Jehová oparupiete. Roikuaa porã rojavy Jehová porque entero somos imperfectos. Upévare rojerure el perdón. Hérava nde ra'y Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Umi israelita ojapo ivaíva Jehová renondépe ha oservi hikuái umi Baálpe. Jehová ontrega chupekuéra iñenemigokuérape. Jehová ome'ẽ va'ekue chupekuéra 12 jueces osalva hag̃ua. Jefté, Manasésgui, pe octavo juez, guerrero ipoderósova, ojapo mokõi mba'e iñimportanteve. Mávapa ha'e ha mba'épa ojapo ñaha'anga chupe? Ñande jarekópa peteĩ mbo'ehára jasegi hag̃ua, Cristo Jesús. Pero ñane hermano Robert Johnson omoĩva ejemplo ñandeayuda hag̃ua. Peteĩ video rupive jahecháta upéva. Ñanypyrũ hag̃ua ñandaty ko arapegua, ñahendumi pe primer parte. Hermano Damián oñe'ẽ ñandéve ko tema, Jefté ojerovia mbarete va'ekue Jehováre. Ñahendumi chupe hermano Damián. Oñeporandúvo ndéve mba'épa he'ise peteĩ persóna ijespiritualha, mba'épa errespondéta? Peteĩ artíkulo ñande sitiopegua ome'ẽ ko definición español-pe, En la Biblia se usa el término espiritualidad para describir el deseo intenso que tiene una persona de agradar a Dios y de pensar como Él. La Biblia describe a Dios como el ser espiritual supremo. Una persona espiritual elige tomar sus decisiones basándose en lo que agrada a Dios y se deja guiar por su Espíritu Santo. Ajépa ke iporãite ko oje'éva pe persona espiritual rehe. Hesakã porã ñandéve upe orrepresentáva la espiritualidad Jehovápe guarã. Péro ikatu ñaporandu, Mba'épa ikatu jajapo oiko haguáicha ñandehegui peteĩ persóna ijespirituálva? Ñepyrũrã tekotevẽ ñantende mba'épa he'i la Biblia umi persóna ijespirituálvare. Upévare jahechami peteĩ ehémplo bíblico. Peteĩ persóna ijespirituál hague ha mba'épa ikatu ñaaprende iñehémplogui. Upéva hína Jefté, peteĩ hués Israelpegua, Jueces capítulo 11-pe jahecha que Jefté ou iproblema iñermanokuéra ha umi anciano Israelgua ndive. Ha'ekuéra ndaija'éi hese ha oenvidia chupe. Upévare omosẽ chupe hikuái pe lugár oikohágui. Jepe pe yvy imba'ékuri, pórke ha'e pe ta'ýra ypykue. Tenía los derechos como primogénito. Tiémpo rire umi ansiáno Israelgua ojerure asy chupe ajúda ogerrea hag̃ua umi ammonitakuéra kóntrape. Mba'érepa? Jefté ha'e va'ekue peteĩ gerréro ivaletereíva. Mba'éichapa orreaksiona va'ekue Jefté? Bueno, jahechami Jueces 11, umi versículo 7 al 9. Jahecha la conversación. Jueces 11, 7 al 9. Péro Jefté he'i umi kuimba'e omoakãvape Galaad, Ndaha'éi piko peẽ la ndapecha'eiete va'ekue cherehe ha chemosẽ che túa rógagui? Mba'ére piko ko'ág̃a pejejopy vai jave peju che rendápe? Upépe umi kuimba'e omoakãva Galaad he'i Jeftépe, Siérto, péro ko'ág̃a roju ne rendápe ro'e hag̃ua ndéve ko mba'e. Rehóramo orendive ha reñorairõ umi ammonita kóntrape, nde remoakãta enterove oikóvape Galaádpe. Upépe Jefté he'i umi kuimba'e omoakãvape Galaad, Oiméramo pe chegueraha hína añorairõ hag̃ua umi ammonita kóntrape ha Jehová chepytyvõ agana hag̃ua chupekuéra, upéicharõ che katuete pomoakãta. Jahecháke Jefté noñevengái ha naiprovlémai oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Che ehémplo, ajépa? Péro mba'éicha rupípa ojapo upéva? Ha'e haguére peteĩ persóna espirituál. Oimeva'erã Jefté oikuaa ra'e José ehémplo, ha upéva tuicha oipytyvõ chupe. Ha'e katuete oikuaáne José oiporiahuvereko hague iñermanokuérape, ndaija'éiramo jepe hese hikuái. Oiméne Jefté ojepy'amongeta raka'e ko ehémplore ha upéva oipytyvõ chupe orreaksiona hag̃ua Jehová ojapoháicha. Katuete ningo ha'e osufrieterei iñermanokuéra otrata vaírõ guare chupe. Ajépa ke ndaigústoi upéva. Péro Jefté nomboguapýi ijehe umi mba'e. Ha'e oikuaa Jehová ndoipotaiha isiervokuéra ipochy ha oñevenga, síno oipota ojoayhu hikuái. Upévare odesidi osegitaha ojerovia Jehováre. Ha Jehová ovendesi chupe upévare ha ogana hikuái gerrahápe. Mba'éichapa ikatu jasegi Jefté ehémplo? Ñapensamína, mba'épa jajapóne peteĩ ermáno ñañedesepsionárõ? Térã ha'etéramo ñande térã ha'etéramo ñandéve ra'eiete ñandetrata vaíva. Katuete ningo ñañeñandu vaíta, si, ndaigústoi ja'éma haguéicha upéva. Péro ñañevengáta hese térã ñaporoperdonakuaáta ha jaheka la paz. Peteĩ persóna ijespirituálva oporotratakuaa umi ótrope Jehová ojapoháicha. Si pe persóna espirituál ojekuaa umi kualida porãite ohechaukáva. Péva pe primer púnto ñaaprendéva. Segundo púnto, pe persóna espirituál ostudia porã la Biblia ha ojegia hese odesidi hag̃ua. Por ehémplo, Jefté oikuaa porã pe Léi Mosáika ha umi mba'e ohasa va'ekue pe puévlo de Israel. Ha'e opensa meme mba'éichapa Jehová otrata ipuévlope ha umi ha oiporu umíva odesidi hag̃ua. Jahechami upéva jaleévo Jueces, ko'ág̃a pe capítulo 11 avei, péro umi versículo 12 ha 13. El 13 solamente pe parte A jaleéta. Jahecha pe, pe conversación entre Jefté ha pe rréi Amonpegua. Ha Jefté omondo mensahéro umi amonita rréi rendápe ha he'ika chupe, Mba'e mba'éiko ereko che kóntrape ajeve reju reju reataka ore território? Upépe umi amonita rréi he'i Jefté mensaherokuérape, Péicha ajapo pórke Israel oipe'a va'ekue chehegui che yvy osẽrõ guare Egíptogui. Pépevente. Pe rréi Amongua oakusa Jefté ha umi israelitakuérape oinvadi haguére ijyvy. Upe moméntope, Jefté okontesta chupe hávilmente. Ha jasegírõ jalee versíkulo 14 guive, ñañeme'ẽ enkuénta omensiona hague tres kósa ohechaukáva ndaisiértoiha upe he'íva pe rréi de Amón. Primero, Israel nomolestái umi ammonita, moabita ha edomítape oikérõ guare pe Tiérra Prometídape. Upéva ohechauka la istória de Israel. Noñorairõi hendivekuéra. Segundo, umi israelita ojagarrárõ guare pe Tierra Prometida, umi amonitakuéra noĩri ojagarra hag̃uáicha avei el mismo yvy. Pórke upe moméntope umi amorreo oreko el goviérno upe yvýpe. Ha Jehová oipytyvõ chupekuéra ogana hag̃uáicha Sehónpe, pe rréi upe lugarpegua. Así que ndaha'éi ijyvy. Ha tercero, ojapóma trescientos áño umi israelita ojagarráma hague upe Tierra Prometida. Ha umi amonita núnka ndorreklamái upe lugár. Upévare, mba'e rrasónpa oguereko ko'ág̃a orreklama haguéicha? Ajépa ke naisentído. Mba'épa ñanembo'e ñande upéva? Pe persóna espirituál ostudia meme Jehová Ñe'ẽ, ha upévare oĩ lísto okontesta hag̃uáicha oĩrõ algúna persóna odesafiáva Jehovápe. Péicha ojapo heta ñane ermáno, ajépa ke odefende hávilmente la verda umi trivunál renondépe, pórke oĩ preparádo upearã, ajépa ha Jehová ogia chupekuéra. Ha tercer punto, pe persóna espirituálpe guarã, Jehová ha'e siémpre pe iñimportantevéva, ha núnka notransihíri upe mba'épe. No negocia con la adoración a Jehová, siémpre es lo primero para él. Jahechami jeýna Jefté ejemplo. Jaleemi Jueces, capítulo 11, umi versículo 23 ha 24. Jefté osegi oñemongeta pe rréi Amongua ndive. Ha he'i, Jehová Israel Jára ningo la omosẽ va'ekue umi amorréope Israel renondégui. Ha piko nde ko'ág̃a rejúta remosẽmba chupekuéra? Ndopytáima piko nemba'erã opa mba'e ome'ẽva ndéve nde jára Quemos? Upéicha rupi, ore rojagarráta ore mba'erã oimeraẽ yvy ome'ẽva oréve ore Jára Jehová, taha'e ha'éva upe ijarakue. Si, Jefté oñekonsentra pe mba'e iñimportantevévare, Jehová ha'eha Ñandejára teete. Upévare nontregamo'ãi pe Tiérra Prometída umi oadorávape umi dios gua'úpe. Pe adorasión verdadéra iñimportantete ko asúntope, ndaipóri negósio ko arréglope. Mba'épa ñanembo'e iñehémplo? Pe persóna espirituál siémpre opensa Jehováre ha ohechauka noĩriha dispuésto oviola hag̃uáicha umi prinsípio bíblico oñepresionárõ jepe chupe. Upévare, entéro testígo de Jehová jahechauka neutralida polítika ha ñadefende pe derécho Jehová oguerekóva ogoverna hag̃uáicha. Heta hénte nontendéiramo jepe upe desisión ha ipochýramo jepe ñanendive. Upévare, jarrepasami upe tres púnto ñaaprendéva jahechávo pe imáhen. Primero, pe persóna espirituál ojekuaa umi kualida porã ohechaukávare. Ha jahecha pe primer pártepe, iskiérdape, peteĩ matrimónio oiménengo ojavy'imi hague en álgo, péro pe ména otrata porã hembiayhúpe. Ha ojesforsa otrata hag̃uáicha el provléma py'aguapýpe, de forma respetuosa. Cualidades de una persona espiritual. Segundo, pe persona espiritual ostudia porã la Biblia ha ojegia hese odesidi hag̃ua. Ha jahecha pe imáhenpe ke pe ermáno ostudia porã Ñandejára Ñe'ẽ. Seguramente oreko peteĩ programa diario olee hag̃ua la Biblia, ha oipea upéva oipytyvõ chupe odesidi hag̃ua Jehová opensaháicha. Ha tercero, deréchape, pe persona espiritual-pe oguerá Jehová ha'e siempre pe iñimportantevéva. Nunca notransihíri upe mba'épe. Ha jahecha mba'éichapa ména ha pe hermano ha hembireko avei opyta hague hendaguépe umi otra persona opu'ãrõ guare en forma patriótica. Ajépa? Ifiel hikuái Jehovápe, aunque ijerére oĩ omañáva hesekuéra, y ndogustaiete la héntepe, no? Upe oikóva. Gracias por la imagen. Jahecháma ko témape, oĩ heta mba'e ikatúva ñaaprende Jefté ehémplogui. La Biblia he'i Hebreos 6:12-pe, Pejapo va'erã ojapo haguéicha umi ojeroviáva ha ipasiénsia va'ekue. Upéicharõ, jasegíkena Jefté ehémplo ha jahechauka jajeroviaha Jehováre ñande py'aite guive. Ñanemandu'ákena, ha'e katuete ñavenevendesitaha jasegíramo jajerovia hese ha jajesforsa roiko hag̃uáicha ñandehegui peteĩ persóna ijespirituálva. Jagradece, hermano Damián, ko discurso porãitére. Ko'ág̃a, hermano líder, oreko pe parte siguiente. Oro kui oĩva la Biblia-pe. Adelante, hermano líder. Ko'ág̃a ajeruремíta peẽme chemoirũmi hag̃ua ha jahekáta Jueces capítulo 11, el versículo 1. Jajeruréta teĩ lector, por favor. Hermana Claudia Palmucci. Jefté pe galadita ha'e va'ekue peteĩ gerréro ipoderósova, itúa ha'e va'ekue Galaad ha isy ha'e va'ekue peteĩ prostitúta. Aguyje, hermana Claudia. Pe porandu ko versículo-pe g̃uarã he'i, Mba'éichapa jaikuaa Jefté ndaha'éi hague peteĩ ta'ýra okára? Mba'éicha jaikuaa? Pe información ohechauka ñandéve. Mba'e ohechauka ñandéve ko hermana Jerónima? Bueno, jahechakuaa ke pe información-pe he'i hese onase hague peteĩ protitútagui, ajépa. Pero pe isy pe protitúta antes de convertirse de la segunda esposa de Galaad he'i que al igual que Rahab había sido prostituta, pero después se casó con Salomón. O sea que jahechakuaa ke upéicha rupi ha'e ndaha'éi hague pe hijo legítimo. Aguyje. Hermana Fidelina Pisatelli. Español. Aparte nos muestra de que no era un hijo ilegítimo, el hecho de que sus medios hermanos, dice que hijo de la esposa principal de Galaad, lo expulsaron para que no tuviera parte en la herencia. Así que lo reconocían como un hermano más. Aguyje. Hermano Barrios, Joel. Ha jahecha avei ke pe léipe Deuteronomio 23.2 he'i ke ni peteĩva ha'éva peteĩ hijo ta'ýra ilegítimo ndaikatúi oike Jehová rógape. Ha ha'e, Jefté, oofrese va'ekue peteĩ sakrifísio Jehová tavernákulope. Upéva ohechauka porãiterei ha'e peteĩ pruéva ha'e ndaha'éi hague peteĩ ta'ýra okara, he'iháicha. Eso. Aguyje, hermano Joel. Entonces, ohechauka porã ñandéve ko información, jaleéramo umi texto bíblico, ajépa, que ñande jaikuaa que Rahab ojerovia hague Jehováre ha okambia. Ajépa. Ha upéicha avei, Jefté sy okambia va'ekue omenda mbogue Galaáre. Ajépa. Así que ojehecha porã pe rehaguéicha enterovéva. Ko'ág̃a pe ótro porandu mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lektúrape nepytyvõta reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Hermana Cristina. Sí, che gusta el capítulo 10, versículo 14, porque ha'e peteĩ texto iporãva ohechauka hag̃ua umi estudiante umi diose gua'u ndorekói poder. Es. Aguyje, hermana Cristina. Hermana Noelia. Sí, che gusta, por ejemplo, Jefté rajy, ¿no? Porque seguramente en ndaha'éi fácil o aceptaba por mi consecuencia de un voto que ella no había hecho, ¿no? Y el 1136 ohechauka que ha'e odecidi opyta soltera ha oho oservi pe tabernáculo-pe. Incluso peteĩ ñemañaha he'i que sacrificó sus sueños, ¿no? Ha'e katuete omendase ha imembyse raka'e, pero omboyke ko'ã mba'e ikatu haguéicha oservi porã Jehovápe. Bueno, ko tiémpope avei heta hermano solteros ha umi matrimonio ojapo heta sacrificio Jehová servicio-pe, ¿no? Quizás hasta incluso ojesacrifica alguna meta personal por hacer más en el servicio a Jehová. Pero, por ejemplo, Jefté rajy ohechauka ñandéve que Jehová araka'eve ndahesaramo'ãi umi sacrificio ñande ojapóva ko tiémpope. Eso. Aguyje, hermana Noelia. Hermana Natalie. Claro, ha Jefté rajy ejemplo avei ohechauka mba'éichapa ha'e oikotevẽ omokyre'ỹ, no? Porque pe versículo 40 del capítulo 11 he'i que iñamigakuéra oho omokyre'ỹ 4 días al año, no? Así que chéve chemopensa ko mba'e, he'iháicha Noelia oĩ heta hermano ha hermana odecidívare nomendáiva oservise Jehovápe, así que che ajapo la ikatúva guive amokyre'ỹ ha amombarete chupekuéra por lo que hacen. Aguyje, hermana Natalie. Hermano Sergio. Sí, chéve che gusta pe capítulo 11, versículo 15 guive 18 peve, porque Jefté oikuaapaite umi mba'e Jehová ojapo va'ekue a favor de su pueblo, ¿verdad? Ha, bueno, kóva chembo'e mba'éichapa iñimportante astudia meméramo Jehová historia, Jehová organización, ¿no? Péicha, bueno, katuete chepytyvõta, por ejemplo, ajeroviave hag̃ua ha avei adefende hag̃ua Jehová organización. Aguyje, hermana. Bueno, seguramente hetave mba'épe ikatu ñaneipytyvõ, ajépa ha a lo personal avei, pero upéva ñandénte jaikuaáta. Bueno, jahasáta ko'ág̃a pe otra parte. Muchísimas gracias por los comentarios. Gracias, Mate, hermano líder. Ko'ág̃a ikatu ñahendu al hermano Virgilio. Ha'e oleéta ñandéve Jueces, capítulo 10, versículo 1 guive 18 peve. Ñahendumi chupe, hermano Virgilio. Upéi Abimelec omano rire peteĩ oĩ peteĩ kuimba'e hérava Tolá osalva va'ekue Israélpe. Ha'e hína Isacar trivugua, Puá ra'y, ha Dodó niéto, ha oiko va'ekue Samírpe, umi montáñare, montáñare Efraínpe. Tolá ohuga va'ekue Israélpe 23 áñore, upéi omano ha oñeñotỹ chupe Samírpe. Upéi oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e hérava Jaír, peteĩ galaadita ha ohuga Israélpe 22 áñore. Ha treinta ita'ýra va'ekue ha oiko hikuái treinta vúrro ári. Ha oreko va'ekue avei treinta siuda. Umi siuda ko'ág̃a peve héra Havot-Jaír ha oĩ Galaad territóriope. Upéi Jaír omano ha oñeñotỹ Camónpe. Ha umi israelita oñepyrũ jeýma ojapo ivaíva Jehová renondépe. Ha oñepyrũ oservi hikuái umi Baal, Astoret estatuakuérape, umi arameo dioskuérape, umi sidonio dioskuérape, umi moabita dioskuérape, umi ammonita dioskuérape ha umi filisteo dioskuérape. Ha'ekuéra oheja Jehovápe ha ndoservivéima chupe. Upévare Jehová ipochyeterei umi israelítare ha ontrega chupekuéra umi filisteo ha ammonítape. Upémarõ umi umíva ojopy hendivekuéra ha ombohasa asyeterei chupekuéra upe áñope. Ha'ekuéra 18 áñore oreko asy umi israelita oikóvape éste gotyo pe Jordángui, upéva ha'e va'ekue umi amorreo território, Galaádpe. Umi ammonita ohasa jepi avei Jordán aña oñorairõ hag̃ua Judá, Benjamín ha Efraín trívundi. Ha péicha umi israelita oiko asyeterei. Umi israelita ojerure asy Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, ha he'i, Ñandejára, ore ningo ropeka ha ropeka ne renondépe, pórke ndéve roheja ha roho roadora umi Baálpe. Péro Jehová he'i umi israelítape, Che piko ndaposalvái ra'e umi egípciogui, umi amorréogui, umi ammonítagui, umi filistéogui ha avei umi sidonéogui, umi amalequítagui ha umi madiátagui, penembohasa asyetereírõ guare hikuái? Peẽ pejerure asy jave chéve poipytyvõ hag̃ua, che katuete posalva jepi. Péro peẽ pechereja rei ha peadora umi ótro dióspe. Upéicha rupi ndaposalvamo'ãvéima ko'ág̃a. Tapehóna pejerure sokórro umi dios peiporavo va'ekue peneipytyvõ hag̃ua. Ha'ekuéra tapendesalva ojerure vai jave peẽme. Péro umi israelita he'i Jehovápe, Ore ningo ropeka ne renondépe, ejapo katu ore rehe la rejaposéva, péro oresalvamíntena ikatúramo ko vuéltape. Ha ha'ekuéra oipe'a ijapyteguikuéra umi dios oadora umi extranhérope ha oadora jey Jehovápe. Upéicha rupi ha'e noaguantavéima ha ndaikatuvéima oheja mba'éichapa Israel Jára asy, ohasa asy. Tiémpo rire umi ammonita oñembyaty oho hag̃ua oñorairõ, ha omoĩ hikuái ikampaménto Galaádpe. Upévare umi israelita oñembyaty avei ha omoĩ ikampaménto Mizpápe umi hénte ha umi prínsipe de Galaad he'ívo ojupe, Máva piko ñanemoakãta jaha hag̃ua ñañorairõ umi ammonítandi? Enterove umi oikóva Galaádpe opytáta upe ñanemoakãva apytépe. Gracias, Mante, hermano Virgilio. Se nota mucho tu progreso. Pronuncia porã umi palabra. Avei errespeta umi punto, coma, ha umi pregunta. Y también eñakãrapu'ã este, tu cabeza, ¿verdad? Vos levantaste tu cabeza. A ver, el perro, por favor. Así que muy bien, hermano, muy bien. Y abrí por de Yurú, ¿eh? Así que muy bien, muy bien. Lástima que los nombres difíciles. Más fácil José, Pedro, Juan, ¿eh? Más fácil, sí. Lonchan, Guernica, Gle, Bursaco. Pero bueno, nombre difícil. Bueno, gracias, Mante Virgilio. Ko'ág̃a ikatu ñahendu a la hermana Gladys, futura hermana Gladys. Ojapo pe primera conversación Cristina ndive. Adelante, Gladys y Cristina. Hola, buenas tardes. ¿Habla guaraní? Sí, añe'ẽ guaraníme. Che réra Gladys. Mba'éichapa nde réra? Che réra Cristina. Ah, mba'éichapa Cristina. Jahechávo pe situación oĩva ko múndope, jajapo hína peteĩ porandu. Mba'épa nde repensa la Bíbliare? Erejeroviápa ikatuha ñapytyvõ jaleéramo chupe? Iporã va'erã jaleéramo. Amalisia areko peteĩ Biblia, ahekáta alee hag̃ua. Añetehápe ipy'ỹinte ijetu'u jatopa tiémpo jalee hag̃ua la Biblia, jatopa heta mba'e ojechaukáva mba'éichapa ñanepytyvõ ko'ág̃a, Romanos 15:4. Aleéta ndéve. Entéro mba'e oeskrivi va'ekue yma Ñandejára Ñe'ẽme, oeskrivi ñanerekombo'e hag̃ua. Ñandejára Ñe'ẽ ñanekonsola ha ñanepytyvõ jaaguanta hag̃ua ha upéva ome'ẽ ñandéve esperánsa. Ajépa ovaleterei ñambykéramo tiémpo jalee hag̃ua la Biblia? Ikatu ohasa peteĩ pasáhente ñanepytyvõ jajeropu'aka hag̃ua peteĩ situasión ijetu'úva ha avei jadesidi porã ome'ẽ ñandéve konsuélo ha esperánsa, pórke ou Ñandejáragui ñande Apohare. Sí, che aipota, pero nantendéi guasu upéva. Che areko WhatsApp. Oporandu arrespondétava chupe ótra vuéltape. Mba'e promésa oĩ la Bíbliape ome'ẽ ñandéve esperánsa? Sí, che avei areko WhatsApp, así que mandá. Bueno, amondóta ndéve. Muchas gracias, Cristina. Chau. Chau. Muchas gracias, este, Gladys ha Cristina. Y por ahí te de introducciones de Gladys. Muy bien. Introducción interesante va. Mba'érepa, porque ndaha'éi, por ejemplo, una introducción, jajapo una introducción péicha péichante. No, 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 no. Una introducción pensada. Por ejemplo, importante jajapo hag̃ua peteĩ introducción ohechaukava'erã umi mba'e erétava ideprovechotaha umi persona este, óga jára, ajépa. Así que, muy bien, muy bien. Captaste la atención de tu amo de casa, de tu ama de casa, mejor dicho. Así que muy bien, Gladys y Cristina. Gracias, mante. Jaseguíta pe segunda parte, revisita. Natalín Luis Sandive. Adelante, por favor. Bueno, Luisita, pe otra vuelta ñañe'ẽrõ guare nde erékuri chéve remomba'etereiha la Biblia-pe. Ha upévare jahecha peteĩ porandu pendiente. Mba'e promesa oĩva la Biblia-pe ome'ẽ ñandéve esperanza ko'ã tiempo-pe? Sí, chemandu'a. Ha la verdad que ko tiempo-pe iñimportanteterei pe noticia porã ha pe esperanza. Añete upéva, Luisa. Ha peteĩ noticia iporãva oĩva la Biblia-pe ohechauka Ñandejára oprometeha ko'ẽrõitéma opataha opa mba'e ñanembohasa asýva. Jaleemína la he'íva Revelación térã Apocalipsis, capítulo 21, los versículos 3 ha 4. Che aleéta ñandéve. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ohechaukaháicha ko téxto, Luisita, mba'épa he'i ko'ẽrõite oikotaha? Bueno, ko'ápe ohechuka ñande ko'ẽrõitéma ndaiporimo'ãveimaha omanóva, oñalamentáva, hasẽva ni hasýva, ha la iporãvéva ndaiporimo'ãvéima opáta pe sufrimiento. Upeichaite. Ha nde, Luisita, mba'e repensa ko promésare? Ha iporãiterei ko, ko promesa, porque ko'ág̃a rupi hetaiterei oĩ gente imboriahúva, heta injusticia, pe gente hasýva ha omanóva, ha upéva káusare pe gente ja noha'arõvéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperanza. Péro che ajeroviaiterei ko promesa porãite oñekumplitaha. Iporãiterei la nde repensa lája, Luisita. Ha ikatu ñaime seguro porque ko promesa ndaha'éi ke ojapo peteĩ yvypóra térã peteĩ político, sino que ojapo Ñandejára voi. Ha ha'e he'i ke entéro mba'e vai ñanembohasa asýva, ñanembosufríva, opáta. Ha entéro umi ojesalváva ikatu oiko pára siémpre peteĩ paraísope ko yvy ape ári. Ha he'iháicha pe versíkulo 4, Ñandejára avei oñemoingove jeytaha umi omano va'ekuégui, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei odisfruta pe paraíso ko yvy ape ári. Iporãiterei, la verdad que che gustaiterei, pero che aleemimíva la Biblia, pero nunca nantendeguasúi la he'íva pype. Pero ko'ág̃a nde reexplika porãiterei chéve ha ko'ág̃a irreal chéve pe promesa ha che gustaiterei ha akonfia la Ñandejára oprometévare. Avy'aiterei upéicharõ, Luisita. Ha ndépa nde repensa, amondóta ndéve WhatsApp rupive peteĩ folléto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha ko folléto rupive pe próxima llamada ikatu ñambohovái mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia. Mba'épa nde ere? Che gustaitereíta emboúntema ha jaanalisa. Gracias, mante, este, Natalín ha Luisa. Iporãite tu trabajo, Natalín. Introducción o introducir bien los textos bíblicos. Nde ejapo iporã tu presentación porque, por ejemplo, la introducción de Revelación, dijiste peteĩ noticia iporãva y seguiste con tu introducción. Lo importante es, por ejemplo, umi persona nerendúva que entienda mba'érepa este, olee el hermano publicador olee pe texto. Mba'épa ikatu opytyvõ chupe pe publicador he'íva o térã este, oleéva. ¿Eh? Muy bien, excelente. Y también algo importante era que este, vos explicaste por qué estabas leyendo el texto. Eso también es muy importante. ¿Eh? El introducir y el explicar. Excelente, hermana. Hermanas. Muy bien. Bueno, pe última parte estudiantil, estudio bíblico. Hermana Sabrina Juanita Andive. Adelante, por favor. Bueno, Juani, jareko entonces pe punto 5, jaestudiaimi hag̃ua. Upépe he'i pe esperanza ome'ẽva la Biblia tuichaiterei ikatu ñanepytyvõ. Ha he'iháicha ko'ápe heta hénte oñedesanima térã ipochyeterei voi ohechávo ko múndo henyhẽha provlémagui, ajépa. Algúno oñeha'ã voi ojapo ikatu entéro okambia'imi hag̃ua ko múndo. Ha jahechamína mba'éichapa umi promésa oĩva la Bíbliape oipytyvõma heta persóna ko'ág̃ama voi. Ha upearã jahechamína ko vidéo omombe'úva ñandéve ko kuñakarai, Rafika. Mba'éicha ha'e oñeha'ã va'ekue opa hag̃ua umi inhustísia. Así que jahechami, Juani. Muy bien. Así que según pe video, ¿no? Mba'épa la oipy'apy va'ekue Rafíkape? Ha'e ojepy'apy umi inhustísia ohechávare ijerére ha ha'e voi ohasa va'ekuére, ipire kolór idiferénte haguére. Exactamente, añete la eréva. Ha mba'e ambiéntepa ha'e okakuaa va'ekue? Ha ambiénte vaípe, ajépa, pórke upe tiémpope umi tapicha ipire morotĩva ha ipire hũva ndaikatúi va'ekue ojehe'a ojuehe, ha ojetrata porãve va'ekue umi ipire morotĩvape. Ha umi rrása ipire hũva he'i va'erã Señór peteĩ mitãme jepe, ajépa. Ha upévare okakuaa rire Rafika oluchase pe inhustísia kóntrape. Ha upearã mba'épa ojapo ha'e oike peteĩ grúpope, péro primerorã ogusta chupe ajépa pórke oipytyvõ hikuái la héntepe. Péro upéi Oentrena chupekuéra peteĩ ejércitoicha arma reheve. Ha upéva ndogustaiete Rafíkape. Ha ha'e ohekase la paz ha igualdad. Upévare osẽ upégui. Claro, Juani, upeichaite, hesakãitépa la nde respuesta. Así que ndaha'éi la ojaróva, ajépa. Upévare ndopáiramo jepe la injusticia, mba'éichapa lo mímonte la Biblia oipytyvõ chupe. Ha hasyeterei ajépa pe diferencia social causa-re ha upéva la siempre omoñeñandu vaíva chupe, no? Ha bueno. Ajépa ome'ẽ chupe esperanza, no? Amo gotyove g̃uarã ha ko'ág̃ama voi, ajépa. Muy bien, Juani. Así que, nde caso, Juani, reexperimenta va'ekue nde, nde rekovépe umichagua situación como Rafika? Sí, ha che idiferente ajépa porque ndaha'éi va'ekue che pire colores ni mba'eve, pero pe situación social rupive ahasa va'ekue heta mba'e avei diferencia la gente ha heta asufri che rekovépe avei. Upeichaite, Juan, ajépa itriste, no? Ha nde carne propia ikatu ja'e chupe reexperimenta va'ekue lo mismo que ko kuñakarai, no? Pero jaikuaa rire Jehovápe ha pe esperanza ome'ẽva la Biblia, ajépa ñanepytyvõ, ani hag̃ua ñañentrega. Upévare jalemína oñondive, ko'ã mokõi texto ojecitáva ko'ápe, tanto Proverbios 17:22 como Romanos 12:12. Ikatu elemi ñandéve, por favor. Sí, ikatu. Bueno, ikatu. He'i, peteĩ corazón ovy'áva, peteĩ pohã ñanemongueráva hína. Pero upe upe oñemo upe oñeñandúva yvýre mbeguekatúpe ikangy paite. Ha pe otro texto he'i 12, 12. Ya topáta. He'i péicha, Pevy'áke pe esperanza perekóvare, peaguantáke pehasa asy jave, ha siempre peñembo'e. Muy bien, Juani, gracias. Ndépa ere umi promesa oĩva la Bíbliape ikatuha nepytyvõ avei ndéve ko'ág̃ama voi? Sí, ikatu, porque ápe Proverbios he'íva ñandéve ohechauka ñandéve que sí ikatuha. He'i que pe peteĩ corazón ovy'áva hína peteĩ porã pohã ñandéve, así que ikatu ñanepytyvõ ko'ág̃ama voi. Upeichaite, Juani, ciertoite la eréva. Ha che ahechakua, justamente mba'éicha ko'ág̃a revy'ave, reñesenti porãve, tanto emocionalmente, físicamente, así que che avy'aiterei nendive, no? Ahechávo mba'éicha nde reñemoag̃uive Jehováre. Así que romokyre'ỹ, esegíke péicha, Juani. Bueno. Gracias, mante, hermana Sabrina ha Juanita. Y por ahí te la presentación. Porque en 5 minutos, Sabrina de rejapo varias preguntas. Importante recordar esto, que las preguntas, umi porandu ikatu oiporu umi óga járape oentende la, lo que estás diciendo, la ereva. Y por ahí te, hermana. Así que, de emyesakã porã umi mba'e rembo'eséva, o sea, destacaste los puntos por medio de las preguntas. ¿Eh? Muy bien. Ah, excelente. Así que te agradecemos también mucho, hermana Sabrina, hermana Juanita. Bueno, hermanokuéra, ko'ág̃a upe rire ko aty jajapóta pe parte paha ñande reunión Jaiko Cristiano teéicha. Pero primerorã ikatu japurahéi oñondivepa pe purahéi 138. Ko purahéi hérava péicha. Ñamomba'ékena umi ijedávape. Ko'ág̃a, hermanokuéra, ikatu ñahendu ñane hermano Joel. Ha'e oreko ko tema. Che mitãite guive aservi Jehovápe. Adelante, hermano Joel. He'iháicha pe tema Che mitãite guive aservi Jehovápe. Umi jaguerekóva pe privilegio jaservi Jehovápe ñane mitã guive, jaikuaa ha'eha peteĩ mba'e iporãitereíva, ijojaha'ỹva. Péro iñimportánte avei jajapo ko'ã mba'e ñande rekove aja pukukue. Ñañepyrũ ñane mitã guive, péro opa ñande rekove pukukue jave. Mba'éichapa ikatu jajapo? Bueno, ko'ág̃a jahecháta peteĩ video, peteĩ ñane hermano hérava Robert Johnson ejemplo. Mba'épa oipytyvõ va'ekue ha'e chupe? Ha upe avei, upéi ikatúta ñambohovái mbohapy porandu ñaaprendéva ko ejemplo-gui. Avy'aiterei ikatúta haguére ñañemongeta che amigo ndive, hermano Robert Johnson. Gracias mante Robert, eju haguére ore rendápe ko'ápe. Gracias mante Mark che invita haguére. Ore roipota kuri reju pórke roikuaa heta tiémporema reserviha Jehovápe, ha hetáma ha'e nevendesi. Upévare, ikatúiko emombe'u oréve ne experiencia? Aichejáranga. Ne hentekuéra aréma oservi Jehovápe. Si. Por ehémplo, nde bisabuelo oaprende va'ekue pe añetegua ermáno Russell oikove tiémpope, áño 1914 mboyve. Upeichaite. Upéicharõ nde bisabuelo guive oĩ oservíva Jehovápe. Nde ningo ne michĩete guive reaprende va'ekue pe añetegua ha reservi Jehovápe ermanokuéra apytépe. Ojapoháicha avei heta ohecháva hína ko prográma. Péro, mba'e nemomýi va'ekue ndéve edesidi hag̃ua reñeme'ẽ Jehovápe ha upéi ejevautisa? Ha la legálmente añemoĩtarõ apensa, ikatu ha'e ndéve oĩhague mbohapy persóna tuichaiterei chepytyvõ va'ekue. Primeroite voi oĩ che sy ha che túa. Ha'ekuéra oservi va'ekue Jehovápe, ha chepytyvõ che avei aservi hag̃ua chupe. Péro chéngo umi ótroichaguánte avei. Upéicharõ jepe, che tuakuéra chepytyvõ areko hag̃ua pe deséo aservi hag̃ua Jehovápe ha aipuru hag̃ua che rekove chupe g̃uarã. Ha'ekuéra chepytyvõ siémpre apensa hag̃ua mba'éichapa ikatu ajapo hetave mba'e Jehovápe g̃uarã. Umi mba'e aaprende va'ekue che tuakuéragui chepytyvõ añeme'ẽ hag̃ua Jehovápe ha añemoag̃ui hag̃ua hese. Ha upéva ajapo va'ekue che mitã reheve voi. Chemandu'a peteĩ pyhare asenamba rire, aha hague che kotýpe ha añembo'e Jehovápe añeme'ẽ hag̃ua chupe. Upéva ajapo el 25 de mayo de 1949. Areko va'ekue once áñonte upérõ. Ha amombe'u che túa ha che sýpe. Ha'ekuéra ovy'aiterei che reheve. Péro he'i chéve aharõmiénte hag̃ua, pórke oikuaa hikuái che mitãrusuvépe ambohovaitaha heta mba'e normalménte ombohováiva umi mitãrusu. Upévare aha'arõnte. Ha emombe'umína oréve Robert, araka'e upéicharõ ejebautisa? Ajebautisa el 22 de julio de 1953, peteĩ asamblea internacional-pe, pe oiko va'ekue pe Estadio Yankee de Nueva York-pe. Chemandu'a porã upe díare. Ha'ete voi kuehénte mba'e oiko hague. Asẽrõ guare pe ýgui, chemandu'a aagradese hague Jehovápe hasypeve oikóma haguére chehegui peteĩ testígo de Jehová. Ha mitãrusu ipórtepe asẽ ha'e Jehovápe, Ndegusta vovéntema ikatu eru la fin. Nde ere kuri nde tuakuéra tuicha nepytyvõ hague. Péro mávapa ra'e pe ótra persóna nepytyvõ va'ekue avei? Amombe'úta ndéve, áño 1953-pe, upe aty guasúpe, ermáno Knorr he'íkuri oĩtaha peteĩ prográma espesiál oipytyvõva umi ipyahúvape Jehová organisasiónpe ijerovia mbareteve hag̃ua. Ha che kongregasiónpe oĩ va'ekue peteĩ ermáno unhído hérava Charles Richardson. Che túa ojerure va'ekue ko ermánope chekapasita hag̃ua upe prográma rupive. Ha ermáno Richardson heta oiko cherehe. Cinco áñore voi chembo'e hag̃ua la tekotevẽva. Heta áñore ha'e chepytyvõ antende hag̃ua pe predikasión rupive ikatuha aipytyvõ la héntepe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Avei ikatuha aipytyvõ chupekuéra oaprende hag̃ua pe añetegua. Péro ndaha'éi upévante oaprende hag̃ua, síno avei ohechakuaa hag̃ua Jehová añetehápe oexistiha. Ermáno Richardson chepytyvõ chegusta hag̃ua pe predikasión. Ha upéva chepytyvõ ikatu hag̃uáicha avy'a aservívo Jehovápe ko'ag̃aite peve. Umi mba'e erévare ko'ág̃a ha umi mba'e emombe'u va'ekuére chéve anteve, ahechakuaa pe ermáno Richardson tuichaitereíntema nepytyvõ hague. Ha chéverõ g̃uarã Robert, upéva mediánte avei nde eikuaa mba'éichapa rekapasita va'erã ótrope. Upéicha voi ñande jajokuaa kuri. Nemandu'a, ajépa? Es posible. Aikérõ guare Departamento de Servicio-pe, nde chekapasita kuri, nemandu'a? Chemandu'a porãiterei voi. Ha ndaha'éi voi chévente, hetaiterei áñore rekapasita avei diferénte ermánope. Peteĩ priviléhio ningo upéva. Chévengo oĩnte va'ekue avei chekapasitáva. Che ningo ndaha'éi mba'eve, péro Jehová imba'eporãiterei chendive, ha'e rupive ajapopaite entéro mba'e. Ha'ehaguéicha ndéve, oĩ va'ekue avei chéve chepytyvõva, upévare che avei aporupytyvõ. Ha avy'aiterei ahechávo umi che akapasita va'ekue okapasitaha hína avei ótrope. Oĩ porã. Ere haguéicha aje'i, nde ejevautisa ereko pe quince áño, pe Estadio Yankee-pe. Ha mba'e nde repensa, Robert? Mba'éichapa nepytyvõ ra'e rejevautisa haguére ne mitã reheve? Ha legálmente, tuichángo nepytyvõ eikuaámarõ mba'épa la rejaposéva nde rekovégui. Ha eñekonsentráramo umi méta reguerekóvare, ifasilvéma regueropu'aka hag̃ua umi mba'e ijetu'úva ikatúva oñepresenta ndéve. Che ningo che mitã reheve añeme'ẽ va'ekue Jehovápe ha ajebautisa. Ha péa chepytyvõ añekonsentra hag̃ua Jehová servísiore. Chemandu'áiti upe pyhare añeme'ẽrõ guare Jehovápe. Chéve ningo iñimportánte upe ajapo va'ekue. Upévare añeha'ã avei amokyre'ỹ umi mitãrusu ha mitãkuñáme oñeme'ẽ hag̃ua Jehovápe imitã reheve. Upéicha ha'ekuéra ikatúta avei ohupyty heta vendisión che ahupyty haguéicha. Upéicharõ, mba'e oportunidápa oñepresenta ndéve Jehová servísiope ejebautisa haguére erekópe 15 áño? Ha arekópe 17 áño, añenombra siérvo ministeriál. Ha añepyrũ ajapo che prekursorádo aterminamírente voi che koléhio, arekópe 18 áño. Ha aservi rupi oĩvehápe nesesida, areko pe oportunida aipytyvõvo oñeforma hag̃ua peteĩ kongregasión. Upéi arekópe 21, añenombra siérvo de kongregasión. Upe tiémpope péicha oñehenói umi ansiánope. Ha upéi ñane organisasión oikotevẽ kuri ermáno ikatúva'erã oservi kómo superintendénte, ha arekópe 25 áño, aservi kómo superintendénte de sirkuíto. Nde eñenombra ansiáno erekópe 21, ha erekópe 25 katu superintendénte. Ndaijetu'úi piko ra'e ndéve rekumplipa hag̃ua umi rresponsavilida? Ha che sinséro porãta ndéve. Akyhyje'íkuri. Che aikuaa va'ekue heta mba'e la Bíbliagui, péro ndajeroviaguasúi chejehe. Upéicharõ jepe ndadudái Jehová chepytyvõtaha. Heta mba'e aaprende aservi ramóme kómo superintendénte. Ha aagradese Jehovápe oipytyvõ haguére umi ermanokuérape ipasiénsia hag̃ua cherehe, pórke heta aveíko che aguanta umi ermáno. Emombe'úma oréve la ijetu'u va'ekue ndéve. Péro emombe'umína avei oréve mba'éicha nepytyvõ pe asignasión. Ha che mitãiti rupi, ndacheprovlémai kuri apyta hag̃ua heta órare apredika umi ermáno ha ermánandi. Ha ahechakuaa avei peteĩ superintendénte imitãvape ifasilveha ontende hag̃ua umi imitãvape ha avei umi ikaria'ymiévape oĩva kongregasiónpe. Ha ko'ag̃aite peve ajotopa algúno ermánondi imandu'áitiva mba'éichapa heta mba'e porã rojapo va'ekue oñondive. Yma aservi tiémpope kómo superintendénte. Por ehémplo, sapy'ánte predikasión rire térã rreunión rire, rojapo jepi heta mba'e rojediverti hag̃ua. Roha'ã karréra pe kállere, roreko avei juego de mesa rojediverti hag̃ua ha rohuga básquetbol, osino katu béisbol ha mba'e. Umícha jave roaprovecha avei la tiémpo roñemongeta hag̃ua Jehováre, la Bíbliare, ha ro'e jepi iporãvetaha ore mitã aja roservi Jehovápe ha anínte hag̃ua rojapura romenda hag̃ua. Pórke kon el tiémpo rotopátante voi ore kostílla pehẽnguerã. Jaikuaaháicha, nde reservi hína kuri Jehovápe kómo soltéro peteĩ tiémpore, péro upéi upéva okambia. Mba'e oiko ra'e? Che avy'a va'ekue che soltéro tiémpope, ha hetaiterei Jehová chevendesi. Péro arekórõ guare 28 áño, amenda. Amenda peteĩ prekursóra iporãitereívare. Upérõ ajepokuaáma la che servísiore, pórke upe tiémpope g̃uarã mokõi sirkuítopema otoka kuri chéve aservi. Ha Jehová mediánte, romenda rire asegi aservi kómo superintendénte Grace ndive. Ojapóma 52 áño romenda hague, ha roservi gueteri de tiémpo kompléto. Upéicharõ Robert, primerorã nde eservi va'ekue kómo superintendénte de sirkuíto ha upéi de distríto. Upeichaite. Ha upéi eservi kómo instruktór pe Eskuéla del Ministerio del Réinope. Sí. Ha upéi eñeinvita Betélpe. Exactamente. Ha 31 áñore eservi Betélpe, ajépa? Upeichaite. Ha ko'ág̃a nde ha Gracie peservi kómo prekursór espesiál. Sí, Orlando, Florídape. Upéicharõ nde mas de 60 áñoma reservi hague de tiémpo kompléto Jehovápe. Entéro mba'e ningo Jehová rupivénte. Péicha rupi avy'aiterei. Ko'ág̃a aporanduse ndéve álgo Robert. Rejepy'amongetávo entéro mba'e rejapo va'ekuére umi mas de 60 áñope. Mba'épa nde eréne umi imitãvape, ndéicha avei oikuaáva Jehovápe imitãite guive ha ko'ág̃a odesidi va'erã hína oñeme'ẽtapa chupe o no? Ndaipóri ótra kósa iporãvéva. Heta mba'e porã ahasa aservi rupi de tiémpo kompléto. Jehová ovendesi opa mba'e umíldemente ajapo va'ekue. Nevendesiháicha ndéve ha umi ótrope avei. Ko'ág̃a ningo oĩ hetave mba'e umi mitãva ikatúva ojapo. Pórke Jehová organisasión odirihíva hína Jesús tuichaiterei okakuaa ha hetaiterei hembiapo. Ha ermáno Richardson he'i haguéicha chéve, nde ejeofreséramo, Jehová organisasión oikuaáta moõpa ndepuruva'erã. Upéicha va'ekue yma ha ko'ág̃a upeichaiténte avei. Chéve chembovy'aiterei ahecha jave umi imitãva oserviha Jehovápe heta hendáicha. Che, che nambyasyiete la adesidi va'ekue. Jepe oñepresenta kuri chéve heta mba'e ijetu'úva. Péro lomímonte nambyasýi, pórke Jehová chepytyvõ. Upéicha rupi aservi gueteri chupe vy'ápe. Ha upéva avei ikatu ohupyty umi imitãva. Upévare, umi mitãrusu ha mitãkuña oñeha'ã va'erã oipuru hekove Jehovápe g̃uarã pe ipyahu aja, ikatu hag̃uáicha ovy'a hekovépe ha ohupyty heta vendisión. Robert, avy'aiterei la reju haguére ko prográmape, ha avei ikatu haguére ahendu ne experiénsia. Iporãitereíva añetehápe pórke ojekuaa mba'éichapa Jehová nevendesi edesidi haguére nemitãite guive eñeme'ẽ chupe ha ejevautisa. Grásia la reju haguére. Grásia ndéve katu, cheinvita haguére. Ajépa iporãite ñane hermano rembiasakue, ñanemokyre'ỹeterei. Mba'épa ñaaprende? Bueno, ñambohováita mbohapy porandu rupive. Mba'éichapa ko video ñanembo'e iñimportanteha ñepyrũrã jakapasita ótrope? Mba'ére iñimportánte jajapo ko mba'e. Hermana Débora. Ha jahecha mba'éichapa ko ermáno hetaiterei oipytyvõ hekovépe, peteĩ ermáno ome'ẽ itiémpo, ombokatupyry, ha upévare upéi ojapose lo mísmo, ha ha'e omombe'u mba'éichapa omboguaiterei ohechávo ko ermáno avei oipytyvõ ótrope. Así ke heta entéro la kongregasión oñevenefisia. Upeichaite, iporãiterei. Ha'e peteĩ cadena, ajépa. Hermano Damián. Claro, ha'e peteĩ privilegio a veces ñaipytyvõ ótrope ome'ẽ hag̃ua el 100% Jehovápe guarã, no? Pero siempre ñaikotevẽ ayuda, oñekomentáma haguéicha, ñande voi oĩ otra persona en algún momento ñande ayudaba, ñande guiaba, explicaba ñandéve mba'éichapa jajapo va'erã las cosas. Entonces, qué lindo que ñande pojera avei ñande ótrondi ha ñakomparti hendive upe experiencia, ¿no? Entonces, excelente el hermano, ¿no? Porque ko'ã 60 años rehai oservi a Jehovápe, jahecha que todo el tiempo okomparti ótrondi upe experiencia, ¿no? Okapacita iñermanokuéra. Muy bien, iporãiterei Daniel. Pe segundo porandu, mba'éichapa ko video ñanembo'e iñimportanteha ñañeme'ẽ Jehovápe ñane mitãre? Eh, Mirta. Che g̃uarã iñimportanteterei la ha ojapóva porque la confía Jehováre que osẽ porãtaha chupe. Che che kásope, por ejemplo, muchas veces ijetu'u che la apredika hag̃ua umi entre la amoñepyrũ hag̃ua. Ha chemomandu'aiterei pe ako ikásore porque ha oconfía Jehováre, che aconfía Jehováre ha ha'e aja nde pópe Jehová ha upéva mediante osẽ porãmbaite che. Ha osegi adelante, upéva che chegusta pe punto ha ojapo. Iporãiterei, Mirta. Gracias, más grande comentario. Hermana Juanita. Ha avei ke la imitã reve oñeme'ẽva Jehovápe ajépa hetave mba'e ikatu ojapo pe imitãpe imbareteve, ikyre'ỹve, iñinteligenteve, omomba'apove entéro mba'e. Así ke ikatu heta mba'épe ideprovécho ótrope ha oaprovechapaite pe imbaretekue. Así ke iñimportanteterei imitã reve oñeme'ẽ la hénte no Jehovápe, pórke ñande tuicha rire ja idiferéntema. Ndajaipuruvéima pe ñande capacidad la ñane mitãrõguáicha. Upeichaite, iporãiterei, Juanita, gracias mande avei la ne comentario. Ha ipahápe, mba'éichapa ko video ñanembo'e iñimportanteha ñaĩ dispuesto jajapo hag̃ua Jehová organización ojeruréva ñandéve? Hermana Cristina. Porque seguramente Jehová nos capacita para lo que nos pide, lo que nos, nos pide que hagamos, ¿no? Como decía el hermano, él no se sentía capaz, pero sabía que Jehová lo iba a ayudar. Entonces, cuando se nos pide que hagamos algo, bueno, de poner nuestra parte, que Jehová seguro va a hacer el resto. Muy bien. Iporãiterei. Upeichaite hína. Gracias, mande avei Cristina. Hermana Gladys. Ha che kásope che ayudaiterei porque la he'íva ko hermano iñimportante porque ha'e he'i que a veces le parecía mucho lo que tenía que hacer, ¿no? Y a veces yo me siento así, pero pongo en oración para que pueda servir a Jehová. Por ejemplo, el día de hoy, hacer el tema, salir a la predicación. A veces pienso que es mucho, pero no es mucho. Si uno pone en las manos de Jehová y en oración, es mucho beneficio. Es muy importante lo que dijo el hermano y eso nos ayuda mucho a cada uno. En especial a mí me ayuda muchísimo esta hermosa experiencia. Muy bien. Iporãiterei avei Gladys. Así que he'ihaguéicha pe hermano, jajeofrecéramo Jehová organización-pe, ha'e oikuaáta moõpa ñandeiporukuaa hína. Ha jaservi Jehovápe ha'e hína pe imba'e iporãvéva ha ikatúva javy'a opa ára g̃uarã. Así que gracias mande che hermanokuéra pe comenta porãiterei haguére. Gracias mante, hermano Joel. Ko'ág̃a parte paha. Jarekóta ko estudio, el estudio del libro de congregación, el hermano Francisco. Te escuchamos, Francisco. Aguyjémante. Ko árape ja ñamohu'ãta ñande lección ko ñahesa'ỹijóva hína ko'ág̃a, péro jahecháta unas cuantas perlas ikatúva ñanepytyvõ ñande rekovépe. Upévare, según pe subtítulo ñahesa'ỹijótava ha'e Araka'e, mba'ére ha mba'éichapa Gog oikéta pe yvýpe. Jaleemína párrafo 15 ha 16, hermano Sergio. Jaikuaa ningo ko'ẽrõitéma oñomoirũmbataha umi nasión peteĩ grúpope ha oikéta ñande yvy espirituál iporãitévape. Ajépa isério upéva? Upépe ojeatakáta enterove oadorávape Jehovápe, upévare jaikuaaseve ko mba'égui. Ko'ã mbohapy pregúnta ñanepytyvõta upearã. Araka'épa Gog oikéta ñande yvy espirituál oñembopyahu jey va'ekuépe? Pe profesía he'i Gog oatakataha Ñandejára puévlope umi ára pahápe. Pe fráse he'íva umi ára pahápe jatopa avei Isaías 2:2-pe. Kóva ohechauka upéva oikotaha hi'ag̃uimbaitévo pe fin. Ñanemandu'a va'erã pe jehasa asy guasu oñepyrũtaha oñehundi vove Babilonia Guasúpe, orrepresentáva entéro rrelihión fálsa oĩvape ko múndope. Oñehundi rire umi rrelihión fálsape ha oñepyrũ mboyve Armagedón, Gog oipurúta entéro mba'e orekóva ojapo hag̃ua peteĩ atáke finál ohundiete hag̃ua Ñandejára puévlope. Aguyje che hermano, iporãite nde lectura. Pe porandu oñe'ẽva ko'ã párrafore he'i, Araka'épa Gog oikéta ñande yvy espiritual-pe oñembopyahujey va'ekuépe? Hermano Javier. Claro, he'i ñandéve que Gog he'iháicha Isaías 2.2 oatakáta umi ára pahápe. Ha pe párrafo he'ive ñandéve que upéva ikatu oiko pe jehasa asy guasu oñepyrũvo ha oñepyrũ mboyvemi Armagedón. O sea, umi religión falsa opáta avei ha pe ataque oikóta upe riremi. Upeichaite. Mba'e mápa jahechave ko párrafo? Hermana Dayana. Ha iñimportanteterei jaikuaa porã ko profecía he'íva, no? Porque ñaiméma upe tiempo, si bien noñepyrũi gueteri upéva, ñande ñaĩ ko tiempo oñekumpli pe profecía. Así que jaikuaa porãrõ ko'ã mba'e ikatu ñaĩ alerta ha ojehu upe Jehová he'íva ikatu ñañemoĩ Jehová ykére. Aguyje. Gracias, mane, ne comentario. Jahecháma ko'ág̃a pe mba'éguipa ñañe'ẽta hína. Ojaseguivemína, párrafo 17 ha 18, jaleemi ikatúramo. Mba'érepa Gog oikéta ñande yvy espirituál oñembopyahu jey va'ekuépe? Ezequiel profesía ohechauka mba'érepa. Primero, Jehová ogiáta rupi upe situasión. Ha segundo, Gog iñañaiterei rupi. Jehová ogiáta upe situasión. Jehová ningo he'i Gógpe, Amoĩta ne rañykáre umi gáncho ha che roguerúta che yvy kóntrape. He'isépa upéva Jehová oovligataha umi nasiónpe oataka hag̃ua isiervokuérape? Nahániri. Ha'e araka'eve ndojapomo'ãi ivaíva ipuévlo kóntrape. Péro Jehová oikuaa iñenemigokuérape. Oikuaa ha'ekuéra ndajaiha umi oadorávare chupe ha ndoperdemo'ãiha hikuái pe oportunida oñeha'ã hag̃ua ohundi chupekuéra. Omoĩramoguáicha gáncho Gog rañykáre, Jehová ha'etéta ku oitiráva chupe ojapo hag̃ua ivolunta pe tiémpo ha'e oipotávape. Babilonia Guasu oñehundi rire, Jehová ikatu hína omomýi de algúna fórma umi nasiónpe ojapo hag̃ua umi mba'e ojaposéva voi hikuái. Péicha Jehová opreparáta pe situasión ojataka hag̃ua ipuévlope ha og̃uahẽ hag̃ua Armagedón, pe gérra tuichavéva oikótava ko yvy ape ári. Upéi ha'e osalváta ipuévlope, ombotuicháta igoviérno ha osantifikáta héra. Aguyje. Pe ja, jaleemi primero que nada jahekami Ezequiel capítulo 38, versículo 4 ha 16. Ha jahekami peteĩ lector. Desea. Jahechami. Bueno, hermana Luisa. Eh, que Luisa activa de audio. Che rombojevýta ha amoĩta ne rañykãre umi gáncho ha roguenohẽta nde ehérsito kompletoite reheve, umi kavaju ha umi kuimba'e kavaju arigua, enterovete ningo ha'ekuéra oñemonde porã, peteĩ ehérsito tuicháva, orekóva eskúdo tuicháva ha eskúdo michĩva, enterove ha'ekuéra oreko ipópe espáda. Al 16. Vamos a leer el 16. Bueno. Hermana Fidelina. Umi arai ojaho'iháicha peteĩ país, nde rejúta che puévlo Israel kóntrape, Gog, umi ára pahápe, perdón, umi ára, che roguerúta che yvy kóntrape, ikatu haguáicha umi tetãnguéra chekuaa. Ágã añesantifika vove hendondepekuéra umi mba'e ajapóva rupive nderehe. Aguyje avei mokõive ave pende lectura-re. Peporandu, Mba'éichapa Jehová ogiáta pe situasión pe jehasa asy guasu aja? Hermana Sabrina. Sí, ha Jehová oikuaa porã ko'ã nasionkuérape, ajépa. Ha pe profesíape oñemoĩ peteĩ comparación, no? Hete ku Jehová omoĩ peteĩ gancho, no? Gog rakañýre he'i. otiráva chupe, no? Ojapo hag̃ua la, la Jehová voluntad en realidad. Ha jepe ndajaikuaa porãi entero detalle, no? Mba'éichapa Jehová ojapóta upéva, pero sí la, la jaikuaáva que de alguna forma Jehová omomýita, no? Chupe oatakaseha hag̃ua la ipuévlope. Aguyje. He'isépa upéva Jehová oovligataha umi nasiónpe oataka hag̃ua isiervokuérape? Hermana Magdalena. Nahániriete, lo que pasa que Jehová oikuaa iñenemigokuérape ha ha'ekuéra ha avei oikuaa ha'ekuéra ndaija'eiha umi oadorávape chupe ha avei ha'ekuéra ndoperdemo'ãi ko oportunidad ome'ẽva chupe, no? Oñe'ẽ hag̃ua oñeha'ã hag̃ua ohundi chupekuéra. Ha he'i que omoĩháicha peteĩ gancho y iñykáre, no? Jehová ha'etéta ku ostiráva chupe ojapo hag̃ua ivoluntad. Péro upéva nda'iséi ke Jehová la ojapóva upéva, sino que ha'ekuéra ojapótante voi, péro Jehová oapuránte chupe ojapo hag̃ua Jehová oipotahaichaite. Upeichaite. Mba'e mápa ohechaukave ñandéve Primera de Juan capítulo 3 versículo 13? Mba'épa jahe ñanembo'eve kua ko texto? Hermano Damián. Claro que en realidad Jehová oikuaáma, ¿no? La opensáva y pueblo enemigo, ¿no? Entonces Jesús he'i que obviamente ko mundo ndaija'emo'ãi ñanderehe, ¿no? Porque ñane diferente chuguikuéra. Entonces ndaha'éi derechoite que Jehová, ¿no? O, eh, opensa ojejapo hag̃ua ko mba'e ipuévlore, ¿no? Sino oikuaa oikotaha. La cuestión es que Jehová omaneháta el momento oiko hag̃uáicha, justo pe momento ha'e oipotahápe, ha la forma avei, ndaha'éi que oñereróta ipuévlore ha ojukapáta, ¿no? Isiervokuérape. No, todo lo contrario. Jehová osalváta ipuévlope upepete, upe momento. Upeichaite. Iporã pene comentario-kuéra. Jasegivemína siguiente párrafo, párrafo 19. Gog iñañaiterei. Umi nasión okalkuláta ojapo peteĩ mba'e ivaietereíva. Ha'ekuéra ipochyterei ha ojeheiséta Jehová siervokuérare. Ha'etévaicha ikangýva ha oikóva hína umi lugár ndorekóivape murálla, okẽ tránka ha okẽ ojeprotehe hag̃ua. Umi nasión osakeaséta avei umi ombyatývape hína heta rrikésa. Mba'e rrikésapa hína umíva? Jehová puévlo oreko heta rrikésa espirituál. Pe ivaliosovéva jarekóva ha'e hína pe adorasión ñame'ẽva Jehovápe añoiténte. Umi nasión ojapóta ikatúva entéro anivéma hag̃ua jaadora Jehovápe, oipe'aramoguáicha ñandehegui ko rrikésa. Ndaha'éi oñemba'égui upéva, síno pórke ndaija'éi hese ha enterove umi oadorávare Jehovápe. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'érepa Gog de Magog oñeha'ãta ñandejoko anivéma hag̃ua jaadora Jehovápe? Mba'épa peẽ peje? Jahecha. Eh, veamos, que hay más. Hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa que ha'ekuéra ipochyetereíta ajépa ha upévare he'i que o osakeaséta ajépa pe riqueza oguerekóva ajépa umi riqueza Jehová pueblo oguerekóva pe espiritual ha upéicha rupi he'i oñeha'ãta ohundi hag̃ua umi oadoráva Jehovápe añoite ha upéicha rupi jahechakuaa pe ha'ekuéra ojapóta hína ikatu umi avei ikatu hag̃uáicha oipe'a ñandehegui pe adoración jarekóva Jehováre. Aguyje, aguyje ne comentario. Ja repasa'imi, mba'épa ha'e umi riqueza Mba'e riqueza oipe'áta hína hikuái. Hermana Juana. Hay que activar también el audio. Bueno, pe riqueza iporãva avave otro oreko'ỹva jarekóva ñande jaadora rupi Jehovápe, ajépa. Ha he'i ke ndaha'éi omomba'égui hikuái oipe'áta ñandehegui pe riqueza, sino nda'ija'éigui Jehováre ha ñande jaadorávape chupe. Así que upéva upéicha rupi ha'ekuéra oñeha'ãta ikatuháicha oipe'a hag̃ua ñandehegui pe riqueza jarekóva. La verdad que es una riqueza valiosa jarekóva porque ñande jaikuaa porã, no? Upeichaite. Aguyje ne comentario. Jasegivemi. Párrafo 20. Jaleemína ikatúramo. Mba'éichapa Gog oikéta pe yvýpe térã pe paraíso espirituálpe? Umi nasión ikatu hína oñeha'ã ñandejoko anive hag̃ua jaservi Ñandejárape libremente como cristiano, ni jaadora chupe. Upearã ha'ekuéra ikatu oñeha'ã ponove ojejapo umi puvlikasionkuéra, anive hag̃ua jareko umi rreunión, pono jaiko en unida ha japredika kyre'ỹme Ñandejára mensáhe. Entéro ko'ã mba'e ningo ha'e peteĩ párte orekóva pe paraíso espirituál. Satanás omboligáta umi nasiónpe oñeha'ã hag̃ua ohundi ko yvy ape árigui pe adorasión oñeme'ẽva Jehovápe ha avei umi oadorávape Ñandejárape. Pe porandu oñe'ẽ pévare. Ha ñanemandu'a pe imáhen angete pe párrafo 19-pe jahechava'ekue. He'i, Mba'érepa jaagradesete Jehovápe ñandeavisa haguére ko'ã mba'e oikótava ko'ẽrõite? Hermana Cristina. Para comentar la imagen, dice también el párrafo 20, ¿no? Que umi nasión ikatu hína oñeha'ã ñandejoko anive hag̃ua jaservi Ñandejárape libremente como cristiano ni jaadora chupe. Y la imagen se puede notar que, por ejemplo, desde 1914 Satanás somos muy umi nasión ojoko ñande obra, ¿no? Porque vemos tanto África, China, Rusia, Alemania, incluso Argentina, Satanás hizo muchas veces, quiso frenar la organización de Jehová. Así que no va a extrañarnos ahora que se junten todos y quieran llevarlo a cabo, ¿no? Upeichaite. Iporã ne comentario. Ha ohechaukaháicha ko'ã ko párrafo ohechauka mokõi mba'e iñimportánteva. He'i, Mba'éichapa ovale ñandéve jaikuaa ko'ã mba'e? O mejor dicho, mba'éichapa ovale chéve aikuaa ko mba'e? Hermana Luisa. Ápe iñimportanteterei porque primero ha'e oinvadi pe ñande paraíso espiritual ha oñeha'ã ñande ñanemomombyry hag̃ua Jehovágui. Pero upéva ha'e omboligáta umi nasiónpe oñeha'ã hag̃ua ohundi ko yvy ape árigui, he'i pe adoración ome'ẽva Jehovápe ha avei umi adoración ñame'ẽva ñande ñandepy'aite guive Jehovápe, ha upéva la nañapermitíri arã la ñane oinvadi pe ñande paraíso espiritual jajagarra arã hatã Jehová póre ha ani hag̃ua la ñandepe'a chugui. Upeichaite. Ko párrafo 20 ohechauka porã ñandéve mba'érepa iñimportantete, no? He'i, Primero que nada, oipe'áta ñandehegui hikuái umi publicación-kuéra. Ha upéi, Mba'éma oipe'aseve ñandehegui pe riqueza espiritual jaguerekóva? Hermana Mimi. Avei oipe'ase ñandehegui pe reunión jarekóva, no? Así que ojapose entero mba'e omboty hag̃ua ñandehegui. Upeichaite. Mba'éma oipe'ase ñandehegui hikuái? Jahecháma mokõi mba'e. Hermano Joel. Avei oipe'ase ñandehegui pe unidad jaguerekóva, ajépa, como pueblo de Jehová, ha pe predicación, japredika kyre'ỹme Ñandejára mensaje. Ko'ã mba'e oprohibiséta avei ñandehegui, oprohibíta. Así que oñeha'ãmbaitéta hikuái ikatu hag̃uáicha ohundi voi hína Ñandejára pueblo. Upeichaite. Upévare ikatu ñañeporandu, Mba'épa ajapo va'erã ko'ág̃a che areko rupi ko oportunidad ko'ág̃a aikuaávo upéva? Mba'épa peẽ peje? Hermana Dayana. Sí, he'íma haguéicha Joel, no? Peteĩ momento quizás se nos impidan muchas cosas de las que hoy disfrutamos. Entonces, este momento que tenemos ahora, tenemos que aprovechar, ¿no? Ya aprovechar por ahora de alimento espiritual Jehová ome'ẽva ñandéve, umi publicación, umi broadcasting, porque ko'ã mba'e ñakonsumíva ko'ág̃a katuete ñanepytyvõta upe momento, ¿no? Porque ko'ág̃a imbaretéramo pe jerovia, upe rire ikatu jagueropu'aka ohechaukaháicha pe asamblea, ¿no? Así que jaaprovechava'erã ko tiempo oĩ gueteri py'aguapy ha upe rire ñadefendéta Jehová réra, ¿no? Entero renondépe. Upeichaite. Hermano Sergio. Sí, avei jaaprovechava'erã ñamombarete hag̃ua ñane amistad, ñane hermanokuérandi, ¿no? Jafortalece hag̃ua ñane lazo de amistad, ¿no? Para evitar a veces que diferencias, problemas, ¿no? Nos separen. Entonces esto es muy lindo, ¿no? Mandarnos mensajitos, llamarnos, preocuparnos, estar en contacto unos de otros, porque hacer amistades fuertes hoy es lo que obviamente nos va a ayudar, porque esa es una de las cosas que, como estamos viendo, Satanás también puede ser que ataque por ese lado. Upeichaite. Vamos así, jahami párrafo 21. Pe atáke ojapótava Gog de Magog ohupytýta enterove Jehová siérvope oikóva pe yvy espirituálpe. Ajépa jaagradesete Jehovápe ñandeavisa haguére ko'ã mba'e oikótava ko'ẽrõite? Ñaha'arõ aja pe jehasa asy guasu, jajerresolveva'erã jaadorataha Jehovápe ha'e oipotaháicha ha ñamotenondetaha upéva ñande rekovépe. Péicha jajapóvo ñamoporã hína pe paraíso espirituál. Avei ikatu jahecha hína peteĩ mba'e ijojaha'ỹva. Mba'éichapa Jehová odefendéta ipuévlope ha osantifikáta héra Armagedónpe? Pe kapítulo oúvape jahecháta upéva. Aguyje iporãitei nde lectura, che hermano. Ko'ág̃a si, ha'e jeýta pe porandu heseguáva, pe ótra javýkuri. He'i, Mba'érepa jaagradesete Jehovápe ñandeavisa haguére ko'ã mba'e oikótava ko'ẽrõite? Familia Portillo. Che agradecete Jehovápe ñandeavisa haguére ko'ã mba'e oikótava ko'ẽrõite, pórke ñaha'arõ aja pe jahasa asy guasu, jaresolveva'erã jaadorataha Jehovápe ha'e oipotaháicha ha ñamotenondetaha upéva ñande rekovépe. Upeichaite. Iporãiterei ne comentario, che hermano. Upévare ikatu jajapo peteĩ repaso'imi. Jajapo pe recuadro. Upépe he'i, pe punto uno, Mávapa Gog de Magog ha mba'éichapa jaikuaa upéva? Hermana Talín. Pe pe capítulo he'i que Gog de Magog ha'eha peteĩ grupo de nación oñomoirũtava oataka hag̃ua Ñandejára pueblo pe jehasa asy guasu aja. Ha jaikuaa upéva porque pe Nuevo Entendimiento ohechauka porã que Gog de Magog ndaha'eiha peteĩ espíritu, porque umi profecía he'i que Jehová ome'ẽtaha peteĩ sepultura ko yvy ape ári ha ome'ẽtaha avei umi yryvy rembi'urã. Upeichaite. Aguyje ne comentario. Pe punto 2 he'i, Mba'épa pe yvy espiritual ha mba'éichapa nde ikatu remoporãve upéva? Hermana Noelia. Sí, upe yvy ningo ha'ehína pe paraíso espiritual, no? Peteĩ situación térã lugar espiritual oñevendesíva ojeadora haguã Ñandejára teetépe. Así que taha'e ha'éva pe lugar jaikoha ko yvy ape ári, ñande ñaime hína ko yvýpe ha'eha ha'éva pe paraíso espiritual. Upévare iñimportanteterei jasegi jahechauka jaadoraha Jehovápe umi mba'e ja'e ha jajapóvape. Upeichaite. Pe siguiente porandu he'i péicha. Mba'épa jajerresolveva'erã ijapo ñaha'arõ aja pe jehasa asy guasu ha mba'érepa? Hermana Jerónima. Ha jajerresolve ajépa ko tiempo hi'ag̃uimbaitéma hína pe fin, upéicha rupi jajerresolve jaservi Jehovápe ñande py'aite guive ha ñañemoĩ mbareteve ilado, porque ipohýita hína upe tiempo oútava ko'ẽrõite. Iporã ne comentario. Mba'émapa ikatu ja'e upévare? Upe pregunta. Mba'éma? Jatopave. Hermana Débora. Jaaprovecha porã va'erã pe tiempo jaguerekóva, no? Ñamombarete hag̃ua ñande amistad Jehovándi, ñane hermanokuérandi, ikatu haguáicha oguahẽ pe tiempo ijetu'uvéva, ikatu ñaime ñadefende porãve Jehovápe ñañemoĩ ijykére ha ndajahejái mba'eve ñanemomýi ñande, ñande posición. Upeichaite. Ñanemandu'ákena che hermanokuéra. Gog iñañaiterei ha nañanderayhúi. Ha upévare heta mba'e ijetu'úva oipe'aséta ñandehegui. Oje'e haguéicha umi comentáriope, jajerresolvékena ñamombarete ñande jerovia ko'ág̃a. Péicha jajapóramo, katuete imbaretéta ñande jerovia ha jagueropu'akáta pe situación ijetu'úva. Gracias, mano. Gracias, mante, japo haguére ko estudio, hermano Francisco. Jefté ha'e kuimba'e espiritual, ikatu haguére ñane hermano Johnson. Ha'ekuéra omba'apo jejopy Jehovápe guarã. Ajépa. Ejemplo iporãva ko ko'ã mokõi kuimba'e. Jehová avei hesakuaitépe omombe'u mba'éichapa Gog oikéta ñane paraíso espiritual, péro Jehová odefende ipuévlope ha osantifika héra Armagedónpe. Semana oúva jaleéta Jueces 13 guive 14 peve. Jahecháta mávapa Manoa ha hembireko ha mba'épa umi tuakuéra ikatu oaprende iñehémplogui. Y peteĩ video rupive jahecháta mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñane estudiántepe oaprende hag̃ua ijeheguiete oñemoag̃ui Jehováre. Por ejemplo, la muy conocida Nilda ha Arami, Arami, estas dos jóvenes. Avei, hermanokuéra, ñahendúta peteĩ tema oñeñe'ẽta umi mba'e ideprovéchotava entéro Jehová siérvo. Peteĩ ermáno oporandu ko'ã ombohovái ko'ã oporandu, Estamos preparados para una emergencia médica? Muy buena pregunta, porque todos podemos tener problemas médicos urgentes. Bueno, ko'ág̃a che aleéta mokõi anuncio. Es, estas dos, estos dos anuncios para nuestro país, la Argentina, no es para el Uruguay. Ejemplares impresos de la revista Despertad número 2 del año 2020. Aunque hoy día la mayoría de las personas leen y se informan utilizando medios digitales, muchos disfrutan de leer información en papel. Además, en vista de que algunas personas aprovechan la temporada de vacaciones para descansar o para reflexionar sobre lo sucedido durante el año, este pudiera ser un buen momento para que reciban de forma segura información edificante para que lean en formato impreso. Aunque no predicaremos de casa en casa, los animamos a utilizar los números impresos de Despertad número 2 del año 2020 con sus estudiantes, revisitas o personas interesadas con las que hablan informalmente. Los ancianos harán arreglos para que los publicadores que lo deseen reciban algunos ejemplares en papel para utilizar en su ministerio personal. Este esfuerzo permitirá que millones de personas tengan información espiritual de calidad al alcance de su mano. Ambue marandu he'i, Función para realizar donaciones en línea. Los felicitamos sinceramente por su continuo apoyo a la adoración pura, dando honra a Jehová con sus cosas valiosas, según Proverbios capítulo 3, versículo 9. Nos complace informarles que nuevamente se pueden realizar donaciones en línea para la obra mundial, las asambleas regionales y para la congregación utilizando tarjetas de crédito y débito Visa y Mastercard. Pueden acceder a esta función en el sitio donatejw.org o también mediante seleccionar el icono donaciones que aparece en la pantalla del inicio de la aplicación JW Library. En el futuro usted podrá crear una cuenta de usuario en JWORG para hacer donaciones. Con su cuenta de usuario podrá generar donaciones periódicas de manera automática y también acceder a su historial de donaciones realizadas. Más adelante les informaremos cuando esté disponible esta mejora. Y por último, algo relacionado con nuestra congregación solamente. El sábado 25, el sábado próximo, a las 10:30 de la mañana, recordemos que por Zoom hemos de tener la reunión anual que nos prepara el cuerpo gobernante, la organización teocrática para los precursores regulares. Sobre el tema de el ID y la contraseña, bueno, no, no es el de la congregación. ¿Eh? Así que después se lo vamos a enviar personalmente, así ustedes con tiempo pueden, o en este caso nos incluimos, podemos entrar en esta reunión temprano y disfrutar de la asociación con los demás precursores de la congregación. Y también los hermanos que nos van a dar este tema. Muy bien. Ikatu japurahéi hermanokuéra pe cántico paha. Número 55. Aníkena rekyhyje. Upe rire el hermano Ariel ojapóta la ñembo'e. Tañembo'e. Ore Ru reiméva yvágape Jehová, roagradecerei, roagradecerei ndéve ko ára de vida ha avei ko oportunidad de poder servirnos de tu mesa espiritual. Hoy has sido muy generoso, Jehová, nos has dado recordatorios y también sabios consejos. Sabemos que no podemos ser como Jefté, quizá un guerrero poderoso, pero sí podemos serlo, Jehová, en sentido espiritual. Por eso pedimos que nos ayude a poder seguir cultivando esta amistad que tenemos contigo, que podamos fortalecerla, Jehová, porque sabemos que en un futuro no muy lejano nos va a hacer mucha falta. Queremos también agradecer el consejo del hermano Robert Johnson, que nos ha mostrado que cuán valioso es para ti que te dediquen su vida. Podemos animar a nuestros jóvenes a que también lo puedan hacer. Y aquellos que no lo somos tanto, Jehová, sabemos que te podemos dar lo mejor, que es darte el mayor tiempo que podamos, dado que tú vas a bendecir todo lo que hagamos para tu gloria y honra. Eipytyvõmína ore hermanokuéra oĩva ko yvy jerére oĩ hag̃ua py'aguapýpe porãnte ko situación ijetu'úva jahasáva hína. Oreperdonami ore falta-kuéra ha rohecha nde pópe entero ko'ã mba'e. Jesús sacrificio rupive ro'e ndéve, taupéicha Jehová.